Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 18, karian 1 khou rui 5. Mi ganv khou tei ziap nunc tei Jisu daeng khou guangna, Thow tei tingkauh guangcdic khou daic liangmei cho? twna than the. Khoutei alau khat ta kaw guangna, kaniw hu khou tidinglouna sa the, Ai rui nangniw khou sa tuang e, nangniw lunghlaicna alau nunc kum mak ge thei, nangniw tingkauh guangcdic khou gutzat ni tu hamh e. Hei zaeng rui thow puni niamh keyna, mi na launa hei kum puimei tei tingkauh guangcdic khou daic liangpuimei e. Kumna thow puni, mi kummei alau ganv khat ta azanc khou laaloupuimei tei ata laalou tu e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiakmei guay thiu, asei aniu guay tuang phuamling khou ngau bammei tuang Saint Feast hei Saint Therese of Lisieux, Saint Therese of Child Jesus, hamhmei thei Little Flower twna kauna bammei saint. Nthiam kanmei, kataanv ni nthiam de tiki, Ravguangc khou nzianna talou kanmei kaguay de ruina, bumaengh gayna khwam khang akhatni lunghlaicmei nai kandi khang na kamei ruina Ravguangc khou kalou bi zaeng khou rui, khatni nzianna talou bi zaeng khou rui kata hei ni patron of the missionary ni sa e. Samei kiu thu kamei cloister nun swna kapaeng pat mak ge tiki, maansei nunc guay lunghlaicmei nai kandi khang twna rav kalumna, kamei ryanra akhaengmei kakhou sw nuhmei ravpuat nai de tiki, ramh kaguay tei lunghlaicmei nai kaniw khang, paapmei nunc guay lunghlaicmei nai kaniw khang kamei katlouna, nzianmei theilayna, khatni nthiam kanmei taanv na sina kai gaymei, mei thei pikuan piro khou ramh nsiang diangmei, kakiak kakiak na tuang sin taanv na nzianna taloumei paan khou ruina, bumaengh kaidau Ravguangc khou ngalanc guang damei, khatni kanloumei tei how kanmei ni thay kanmei zaeng khou rui kamei tei hei patron saint of the mission twna sa e. Saint Therese of Child Jesus hei akumh thiu swna lungclou kan cho twmei tei katuang panty ranri kingchamhlou khou, Saint Therese of Jesus tei hei liuchang khatni doctor phuamling tuang virgin and doctor ni sa e. Tabui cho tiki kamei ruina katuang life story, autobiography hi chuyna hilou bi zaeng khou rui, khatni kamei ruina katuang diary tei lou chuyna kandihmei guay khang rui na, kamei rui taanv pat rui bammei tuang kalau kalau namei tu sina hi chuyna hilou ti bi zaeng khou rui doctor ni salou e. Kamei January tingchak 2, 1873 khou kamei hei France, Alencon twmei bam khou poulou khwan e. Kumna kapu zanc ruina Louis Martin sa e. Kumna kapui zanc ruina Mary Jelly ni sa e. Kumna kapui kapu nai ni saint di the taw tho. Kumna kasuan rey guay ni sister sw gay e. Saint Therese of Child Jesus hei kamei alau khou na ruina, kamei tingkum biu mak khou ruina, sister convent khou sister sw ni the, Carmelite monastery khou Lisieux bam khou gu khwan e. Kumna kamei hei lungniamna khatni icham chammei lungning, alauna lungning, ganv khat ruina niam keyna khatni lwm hakna, nzianmei rui padikna taanv ti bi zaeng khou ruina, khatni Ravguangc khou lwmmei rui padikna taanv ti bi zaeng khou rui, kalatkaeng khatni katuang panty kahak ruina novice nunc guay ta hei ni charynmei tuang thay duan chamlou e ni sa e. Heikumna kamei ruina swnu nau nianna khatni kakhou ravpuat simei nai bam khwan sini, ganv kathuicna rav kalumna lunghlaic khang kalumlou bi zaeng khou ruina, katei hei ni patron of mission saint twna sa kan tuang the. Saint Therese of Child Jesus tei hei akumhmei thiu swna Little Flower twna kaw bam tu cho, Little Saint twna ni kaw bam tu cho. Tabui cho tiki kamei hei nthiammei saint ni, thiam kanmei saint ni tiki dai kanmei Ravguangc ta nzianmei saint. Kamei dai kanmei saint ni, tabui cho tiki mei tw ruina daihmei tw ruina thiammei lun khou nzinloumei. Tabui cho tiki aniu guay tuang kalau kalau namei tuang chaeng khou ruina daihmei chaeng khou sw nuhmei, khatni Ravguangc tuang ramzian, dai kanmei Ravguangc ramzian tei nthiammei namei khou kagaengmei ta aniu howlou e. Sei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan the. Thow puni, niam keyna, mi na launa, heikumna niam keymei maansei kaguay tei tingkauh guangcdic khou daic liangmei twna kaw puni twna aniu rui kingdowlou kan the. Tabui cho tiki, aniu guay lunglayna alau nunc kumna lung ni thei, Ravguangc guangcdic hei aniu khang ni the twmei thei, sei tuang gaychamv khou rui Poubauhmei Jisu Khrista ruina tanna salou e. Kummei zaeng khou ruina alau lungning kummei guay tei hei Ravguangc rui ni laalou e twna aniu khou Ringhpouc Ravguangc ruina nchamlou tuang the. Aniu alau bammei daw khou, ramh lau launa ta sini, tadi tadi dai dau dai daumei khang ninglou e. Aniu khang banra sinloumei banra gari maeng puni do, ramh kaza kaza sinloumei tei alau bam khou ta tadi tadi na howlou e. Aniu guay rakai sam ta ni dai dau dai na howlou e, ganvsw ganvdauh guay ta ni dai dau dai dauna kahiang kawmei kumna howlou e. Aniu dai thau mak san, dai thau tang mak kang khou thu, o, mipu tei, mipu tei dai hak bam kani kataw thiam hak ge twna ning e. Heikai tei dai hak kani kataw thiam hak ge twna ning e. Tabui cho tiki alau bam khou thu ramh guay hei daina how e. Alau lungning naimei kaguay hei ganv khat ta daina chakhwang champouh swlou e. Ravguangc tei hei, dai kamei Ravguangc tei hei, thiam kamei maansei ruina lungniamna champouhlou e. Heikummei zaeng khou ruina alauna lungning kummei nai kamei hei gay kan tuang e, Ravguangc tuang ramzian tei lialou tuang e. Kumna Saint Therese of Child Jesus tuang panty khou ruina aniu khou lialoumei thu, Ravguangc hei ramh kaguayna di the. Ravguangc nai kan the, aniu khang ramh kaguayna di the. Aniu thiam kamei panty, lui mak panty khou hei Ravguangc guang bamlou kan ni the. Aniu lwmmei chaeng khou, aniu nthanmei chaeng khou, khatni lwmmei khat khat ta chakhwang champouh swmei tuang panty chaengluan khou thiam kamei chaeng tei tidai pat khang Ravguangc baanc khou nai the. Kummei zaeng khou ruina aniu panty khou hei Ravguangc ruina sin kan ni the. Ramh kaguay hei nthuih kan ni de. Sei hei Saint Therese of Child Jesus khou nei khou, tabui cho tiki kamei ruina latryan swlou e. Kamei thei kei ni khou latryan swloumei latryan kiu thu, ai ruina tingkauh khou tang pui ganv khou nangniw guay khang tak makna rose puang, rose puang kapaek tei nrau kei puni de twna salou e. I will shower rose petals from heaven, heaven twna salou e. Hei kiu thu tingkauh thangc ruina nangniw khang rose puang tei nrau keylou puni samei kiu thu, aniu khang hei kaganv kathuicna khou huayney khalou bam puni de twna salou tuang e. Thowkumhmei saints nunc ta huayney khalou khang neimei guay phang puni de twmei kapanty khou rui lialou tuang the. Ziandiammei guay thiu, asei hei Apui Mary tuang bu kahow the, October bu, Rosary bu kahow the. Heikummei zaeng ruina Saint Therese of Child Jesus hei ni Apui Mary ta chakhwang swsuimei pui e. Apui Mary khou rui miracle charynmei tuang ni phang kamei pui e. Kummei zaeng khou ruina Apui Mary khou ni lwmtanna khatni lungning daina aniu panty chaengluan khou, aniu pui di the, tingkauh pui di the, bumaengh pui di the twna nthiammei lun swna niam keyna kabaanc khou kalou khou kum khwan ni thei, ramh kaguay hei thuihmei sw puni the. Kinglou bammei kaguay khou nthanmei liuchang khatni Doctor Saint Therese of Child Jesus rui huayney khalou diu, aniu pui Mary rui ni, khatni katuang Rosary paan khou rui ni aniu khang hei diu gay man gaymei kamei ruina dincloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.